Харбалаахха хаалыктаах хаамыыны Аманберлин Нагметович 2005 сылтан көҕүлээбит. Бастаан утаа киниэхэ аҕа саастаахтар Николай Акимов, Василий Теряков, Татьяна Нюрова холбоһон олох аҕыйах буолан саҕалаабыттар. Билигин бу көрүҥү сэҥээрэн күннэтэ хаамааччылар бэлиэр бихончалар. Ну Амма блин Үрске хамабыт. Ол тоққа болмаға дейін тиен төттіргелебит. Алтон градуста болдун, күн айы хамабыт. Здоровый еще, конечно, мен тоқта дебеппин. Ошо хас час хаамаҕыный? Мин сороҕуна үс час хаамабын Аммаҕа кыһын. Бастакы сылларга суолларын фонарь уотунан сырдатар дьон билигин пааркалара бэйэ көҕүлээһини өйүүр программанан тупсан, уотунан сандааран, туох да күчүмэҕэйи көрсүбэттэр. Ол курдук нэһилиэк икки сыллааҕы кыттыытын түмүгэр түөрт аҥаар мөлүйүөн үп көрүллэрин ситиһэн, пааркаларын сахалыы тыыннаах тимир күрүөлээбиттэр, түмсүүлэр субуотунньугунан кырааскалаабыттар. Попимии хүннүнэн күрүө тутуллан пааркабыт киэркэйэн үчүгэй. Уонна тэрилтэбит биир сыллаах үбүлүөйбүтүнэн пааркабытыгар бу уот тардыбыппыт. Инньэнэн туох диэххэ. Оттон табыгастаах сырдык, сарсыарда киэһэ уоттаахпыт. Үтүө үтүөнү үөскэтэр дииллэринии хаалыктаах хаамааччылар этии көтөҕөн хамсааһыны саҕалаан, үгүстэрин үлэлиир тэрилтэтэ чох карьера ону өйөөн паарка биир муннугар спортивнай былаһаакка баар буолбут. Халыҥ хаары хаһыйан суол оҥорооччуларыгар хаалыктаахтар махталлара улахан. Биир аҕа саастаахтара сэттэ уонун лаппа ааспыт Надежда Никифоровна дьүөгэлэрин кытта икки сыл курдук саалаҕа хааман баран салгыҥҥа тахсыбыттар. Билигин тымныыттан, тыалтан чаҕыйбат биир көхтөөх хаамааччы. Сыыһаас көрөбүн, оннукунан киэһээтин эрэ миэхэ удобнай курдук. Уонна киэһэ хааман баран утуйарга киһи кытаанах үчүгэй баатык утуйан тураҕын. Дойдубар быйыл киэһэ дьиэппин олох Надя олох эдэр букатын кырдьыбатаххын дииллэр. Сунтааргын? Сунтаарбын аһаа. Оннуккуна дьону соһуталаан кэлбитэ. Уонна наһаа түргэнэ хаамаҕын дииллэр. Бу курдук хаарга саҥа суол үктээччилэр хас үүнэр күнү биир бастакынан айхаллыы көрсөллөр, түөс муҥунан чэбдик салгынтан туймаара дьоллоноллор. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.